võib-olla ja sellepärast see kaamera ukse taha tuli, aga võib-olla mitte. Võib-olla mitte, ja. Et see minu arust veits nagu sissejuhatus Eesti inimestele stand-up, et ta võiks ka siis sellele nagu välja näha, et täiesti stand-upi võõras inimene paneb sul plaadi käima, vaatab selle läbi ja mõtleb, et this is my shit right here. Sa oled ju meeletud enesekindel selles materjalis, sest et sa oled näinud, kuidas ma ei pelga otseselt, aga see on nüüd uus väljakutse, et nüüd ma võtan selle saali nagu ära sealt oma nii-öelda turvatsooni, nüüd see on lindis nähtav. Kas ta siis ka veel töötab? Või on lihtsalt see, et mida see poiss nagu klähvib, et selle koha pealt nagu, et me üritame seda võimalikult nagu hästi ja vahetult ja mis iganes salvestada, et seda saali emotsioon edasi anda. Mm-hmm. Kas ma mängin meil outro muusikat või? Kuule hea, aga pane outro muusikat backgroundis käima ja vaikselt räägime viimased sõnad siin ära. Kill it, out it, tuleb siit, et avai. Linnu lendu, sära nokki taga sulgi võistutan siin katapulti, lasen teele saba rullis, ma ei tee pulli pigem hoia tangu torm tulles, et mu linn tuules on nokki. Oli üks sel telekal juhtis selle asi, kus ma läksin nagu ma tööl, ma läksin vetsu sinna ja siis ma läksin vetsu käsi pesema ja tead kui sa näed, et keegi passib sind kõrvalt nagu keegi lihtsalt sa nagu tunned seda, vaad, sa näed silma nurgas ma pesen käsi, ma olen siuke mul ei ole vaja talle otsa vaadata praegu. Tal ei ole mulle ühtegi saladust öelda. Mul ei ole üldse, nagu ma, ja siis ta nagu ma näen, ta tuleb juba lähemale, siis ma olen siuke, okei, nüüd ma juba pean vaatama, see on juba imelik. Vaatan tal otsa ja lihtsalt ta vaatab mulle otsa, on siuke, TÜRANO! See on ülikõva, kui eestlased tulevad kokku ja panevad piduna! No! 25 aastat vestlusi, ükski vestlus pole niimoodi hakanud, nagu ükski vestlus pole võõra inimesega nagu selle energiaga alustanud. Et kas ta on kogu aeg elus selline, et ta kõnib kuskile Statoili, siis see TÜRANO! Ülikõva kui eestlased tulevad kokku ja ostavad kabanossi! Ja no, muidugi alati on tore tulla Tallinnast Tartusse vaata, sest noh, kuigi Tartu on väiksem linn, siis tegelikult sisu on teil nagu võrreldes Tallinnaga topel. No ma käisin Karlovas, no mis oli Tähe tänav vist, eks ju. Ja seal ma nägin silti oli vasakut kätt jääb Tartu kunstikool ja siis Tartu kõrgem kunstikool. Ma olin nagu, oi kurat, seda ma pean nägema nagu. Ma pean üles otsima Tartu kunstikooli ja Tartu kõrgema kunstikooli. Siis ma läksin otsima, ma leidsin Tartu kunstikooli, ma läksin sinna sisse, küsisin fuajees töötajalt, et vabandust, kas see on Tartu kunstikool, ta ütles jaas, ma küsisin, kus kohas on Tartu kõrgem kunstikool, ta ütles teisel korrusel. Ma olin nagu loogiline. Ma vaatasin üks päev seda National kanalit, mitte seda Vene oma. Ja seda loodus oma. Ja ma sain elu jaoks väga olulise õppetunni. Ma sain lõpuks teada, et kui madu ammustab, siis ei tule peal urineerida. Või no, ammustus on, mitte maale. Kuigi, kes teab äkki mingi jõhkerat, mingi urofiilist madu, et kuse mu keha peale. Ja sa oled nagu veri, ma ei tea täpselt su anatoomiat, kuhu sa tahad. Aga ei, millegi pärast ma arvasin kogu aeg, et kui madu ammustab, siis tuleb peale kusta. Ma ei tea, võiks süüdistada mind, minu õpetajaid riiki, tõenäoliselt riiki. Ja aga ma olen nüüd nii õnnelik, et ma sain teada, et see ei ole nagu päris asi, sest kui ma oleks sügisel sõpradega seenele näinud ja midagi oleks valesti näinud, mis kujutan enda peas ette, kui valesti see läinud oleks? Aga mingi minu sõber oleks mingi paari kuuse taga, vaat, noh, karjuks vaat hädas mingi. Vähem seksuaalselt Tarzan nagu, aga nagu hädas nagu. Mu sõber karjub nii, mis teha. Ja siis ma tormaks juurde, et okei, mis värk on, mis... Aha, madu ammus, ma tean, mis teha tuleb. Zõpp! Siis ta on nagu, oh, mees, oot, ei, mida sa teed? Ei, pane see tagasi, ei, palun, ei. Siis ma olen, see neutraliseerib mürgi. Ei, samal ajal tuleks seal nagu, perse küll, naistikud pole isegi mürgised ju. Aga aitäh, ma loodan, et te naudite oma õhtud.
teeme suure aplausi esimese poole koomikutele Ardo Asperk ja Mikal Meemaa . See mees , keda täna vaatama tulnud olete , ma olen teda teadnud juba päris pikka aega , ta on mu väga hea sõber . Ta lindistab oma esimest spetsialit täna ja ma tean , et see on Eesti , ma tean , et Kaljulaid on president ja mis me Trumpiga teeme ja elu sakib ja raha ei tule . aga täna me läheme lolliks ära . täna ma tahan , et te teeksite häält selle meie jaoks , sest et tõesti tema spetsiali lindistamine on , ta on meeletu koomik . ma tahan , et te nüüd hakkaksite korralikult häält tegema , sest lavale ma toon Sander Õiguse , okei okay. . ja nüüd hakkame siit eest pihta . Davai , andke veel , come on , natuke veel , come on . Sander Õigus . Te mind sassi kellegiga või ? Ah, tere , mina olen Sander , sitaks lahe , et te kõik siin olete . jah , ja need on esimesed triibulised . enne kui ma oma lugude juurde lähen , ma eeldan , et teist enamus on varem stand-up'i näinud , kes ei ole . ma tahaks teid südamest julgustada , kui te täna siin mind kuulate või elus kunagi veel stand-up'i lähete kuulama , loodan , et lähete pärast ennast  jumala eest , naerge , plaksutage , möllake , elage kaasa , kui meeldib , kui ei meeldi , hoidke oma kuradi arvamused endale . miks ma inimesi julgustan , väga lihtne , mul on üks niisugune traumaatiline kogemus selja taga , ma olen seda asja nüüd 5 aastat Eestis teinud . see oli elu teine-kolmas kord lava peal , vanas mökus . ma mäletan , ma rääkisin välja , keegi väga ei naernud , vaid inimesed niimoodi moekalt . et ma ennast väga halvasti ei tunneks  ja järsku näen siit kuskilt vaatab üks tüüp mind sigavihase näoga . ja ma mõtlesin , aga midagi , et välismaalane või ei saa aru , et mis siin väga vahet on nagu . ja mäletan , me jäime pärast sinna show'd veel sinnasama asutuse õlut jooma . pool tundi pärast show lõppu näen , see kurja näoga mees kõnnib minu suunas ja siis ma näen , et lisaks tema kurjale näole kogu tema keha nagu päris kurjakuulutav , sihuke kiilakas tätoveeritud 2 kuni 10 aastat vägistamise eest asjaarmastaja ja  ja tüüp kõnnib minu suunas ja ma reaalselt otsin pilguga , et kus nurgas oleks võib-olla kõige parem lootasendis veritseda , onju . ja siis tüüp tuleb sirutab oma hiiglasliku tätoveeritud käe välja , ütleb , kuule , aitäh sulle , ma pole elu sees niimoodi naernud . et selline asi korduks , siis ma alati jah julgustan inimesi , et jumala eest , tehke häält . ma nagu ma ütlesin , ma olen seda asja 5 aastat teinud . ma olen olnud reaalselt ühe korra lähedal loobumisele . ma tegin kuskil Viljandimaal mingit jõulupidu ja ma tegin siukse noore koomiku vea , ma käisin laval 3 korda tunniajaste vahedega . nüüd ma tean , et käi 1 kord , sest kui inimestele ei meeldi , siis sind ei ole seal enam pärast . aga igal juhul ma läksin esimene kord lavale , keegi ei teadnud , mis stand-up on , muusikat ei pandud vaiksemaks , vahetati jõulupakke nagu mitte kedagi ei huvitanud . kui ma sain tund aega hiljem lavale , tehti seal esimesed kokteilid juba paar tükki nagu pöördusid mingi huumorivärki , naersid natukene . mõtlesin , et kui ma 3. kord lavale saan , oi bläed , kus läheb tapmiseks . aga kui ma 3. kord lavale sain , tund aega hiljem olid külarahvas oli ennast natukene purju joonud ja see ei olnud nagu linnainimese 2 kokteili ja koju magama joove , vaid see oli nagu maainimese , türa , keegi saab nuga täna joovena . ja ma mäletan , seal minu paremal käel istusid 2 daami naisterahvast , vaadake , naistel on hästi raske niimoodi vanusele viidates nagu menopausi eelikud ja oli laua peal liitrine viin tühi . Ühel olid jõulutuled ümber . inimene konkreetselt kuuseks joonud ennast , onju . ja siis neist üks siis , mitte kuuseke , vaid siis see teine metsavaat . tema mingi hetk otsustas , et tal oleks aeg lavale tulla , tal oli sinna 6 sammu maad , tal läks mingi 12 vaja . tuli lavale , kiskus mul jõuga mikrofoni käest ja ütles , et poiss , mida sa räägid siin , laula parem midagi . jah , ma reaalselt mõtlesin , mis ma CV keskuses kasutaja nimeks panen , aga ei  ei , nagu nad ütlevad , kõik inimesed on erilised ja mõni on eriline türapea , aga ja, ma räägin teile võib-olla veel mõned sellised õudsemad esinemiskogemused , aga minu arust nende kõigi juures läbiv teema on see , et alati on keegi täis . kas koomik või publik , kuidas keegi nagu , sest Eesti inimene ei ütle kaine peaga mitte midagi . me oleme maailma kõige paremad kaine peaga asjade ärakannatamises . kui publik on kõik täiesti kaine , mitte neil ei pruugi ükski masin meelde , lihtsalt istub , noogutab ja  chill , vaata . tal on veel pärast midagi positiivset öelda ka , et ei jah , mulle see ropendamine ei meeldi , aga vähemalt on sõnavara lai ja nii . nagu ma ei ole šokeeritud , et meid kunagi ära küüditati . reaalselt oli , et seal on rong , nojah .
aga samas kuskil firma peal, kui on 3 tundi viina joodud, nagu oi bläed, mis asja inimeste sellest välja tuleb. Või üks võibolla lõbusamad esimest kogemusi. See on lugu sellest, kuidas õhtujuht... Pigem kuidas teised koomikud saavad sulle sitta keerata. Sest mõtles, et kes on meie showdel rohkem käinud, teab, et ikka seda juhtub, et õhtujuht ei saa hakkama, sest noh, ta on paks ja Lasnamäelt, aga... Aga see... Ühesõnaga, me käisime esinemas Viljandi noorte bändide festivalil. Mina, Miikael Meema, keda täna nägite ja Miks Sügis. Ja see oli mingi bändide festival, ma teadsin, selle on õhtu peaesineja Metsakutsu. Ehk siis meeldasin, et meie oleme laval kuskil siis, kui jüri teeb otsuseid või mingi selline nagu jõud aeg on, et me oleme siis ära ja siis õhtu lõpeb Metsakutsuga. Aga keegi otsustas, et hoopis teeme niimoodi, et kogu asja on ära auhinnad jagatud ja siis enne, kui Metsakutsu tuleb, et siis olete teie, et lapsed ikka vihale ajada või nii. Igal juhul... Võtta, teed seda tunnet, kui sa oled kuskil muusikafestivalil nagu ja teine päev on, vaatad, sul on nagu kerge kaka häda, aga et... käimlatel on nagu juba torn peale situtud, et kirjadi... Läheks koju, aga kirjadi Everton the Two Dragons veel tuleb, vaatad. Ja täpselt sama tundega 400 Viljandima koolinoort, et kus see kõrdi Metsakutsu nüüd täpselt on, 6 tundi juba püsti seistud. Kõigepealt läks lavale Miikael. Ta läks peale alustama mingi lugudega ja ta oli kuskil minutikese laval olnud, kui publikust nagu tekkis õhku küsimus, et kuule, et sa sealt kardina tagant tulid, et on see Metsakutsu ka seal muidu, et to välja. Ja konkreetselt karjuti Miikaelile lihtsalt, et kao ära. Ja Miikael on selles mõttes rahvamees, nagu ta on, ta kadus ära. Reaalselt, räägi mulle, kui käisin seile seal, kao ära, Miks Sügis. Ja siis jooksis Mikk peale tõega energia täis, tere Viljandi! Nagu ta ei oleks kardin tagant kuulnud, mis Miikaeliga tehti just vaata. See on üks masohistlikumaid asju üldse, mis sa saad endaga teha. Sa oled kardin taga, sa kuuled, kuidas 400 Viljandi ma koolinurtsu sõbra peale situvad ja sa mõtled, et kohe mina! Ja... Ma mäletan, Mikk läks peale, sai ka 2 lugu rääkida, üsna ruttu jõudsid lapsed tagasi ja küsimusin, et noh, pull vend oled ja nii, aga Metsakutsut on ju. Ja karjuti talle ka kao ära, aga Mikk on professionaal, ta ütles, et ta ei kadunud kuskil, ta otsustas, et topis on õige, et kogu viha, mis on tema sisse tekinud, sest ta on 20 aastat nõuas elanud. Selle ühe tüübi peal välja elada, ta läks silmad suureks, nina sõrvud. Sa kuradi, tatikas, kuradi, alaealine, seina põrkega sündin, abori. Lapsed nautisid seda nagu. Räme laat lahti, kõik arvad, kao ära, tõmma perse! Mina mõtlen kardin taga, et thanks sõbrad nagu. Järsku Miku hääletoonis midagi muutub. Kõik lapsed on vait, Mik hakkab müristama. No nii, Viljandi, ma noored! Oleme me valmis, õhtupõhivend! Kõik hakkavad uilgama, nüüd tuleb Metsakutsu vaata. Et see on loogiline, see ongi mingi uus kuradi. See ongi mingi uus Metsakutsu happening, et kõigepealt mingi brillidega tüüp sõimab sinna bordi jäänukeks, järsku räme räpp käib, on ju. Aga nende rõõmuhüüate keskel Mikk veel olid õhtupõhivend, stand-up koomik, Sander Õigus. Seda lapsed ei kuulnud uilgeva edasi, ja mina olen kardin taga, kuulen, kõik räme laad käis, kao ära, minge perse. Järsku kuulutatakse mind välja ja kõik hõiskavad. Ja ma ju tegi ainsa loogilis järjeldus, et ma olen kuulusud. Miks ei peaks kõik Viljandima koolinoored mind teadma, nagu loogiline ju. Jooksin lavale täeg, lapsed möllasid edasi, jaa! Nad ei teadnud, milline Metsakutsu välja näeb. Meie armastav suhe kestis umbes 5 sekundit, kuni ma suu lahti tegin. Käisin eile perearsti juures. See pettumus laste silmades, vaata. Ma ei tea, kui kellelgi siit on noore mõde vend või võibolla lapsed, kui on nii halvasti läinud. See, vaata, see hetk, kui sa näed, kui ta ei saa seda jõulukingitust, mis ta tahtis, siis ta vaatab ema selle näoga, et miks sa ei ole liiklusesse veel astunud, on ju. Ja samamoodi kõik need 400 Viljandim koolinuurit vaatasid mind ja siin nagu ühes suust üldis, Metsakutsu. Ja siis, kui ma seda lõpuks tulema sain, siis arvas see Metsakutsu ütles mul veel kardin tagant, küsis, noh, kui ta oli.
aga jah , aga kui need olid , noh , see lugu on nagu purjus agressiivsetest noortest , siis vahet koha peal purjus inimesed on väga , nad ütlevad lihtsalt suva asja suust välja . näiteks ma käisin esinemas mingi firma jõulupidu , hästi-hästi glamuurne pidu oli , kuradi suur pallisaal ja kõik olid ülikondades ja Keelpilli kvartett ja Koit Toome ja kuradi baleriinid esinesid ja nahku sa mind kutsusid ja . ja igal juhul ma läksin sinna kohale , laenatud ülikond seljas ja hästi-hästi professionaalne oli õhtu , kui ta mind sisse juhatas , tegi selle väikse nalja . rahval oli nii pull oli ja nagu noh , sihuke hästi lihtne , mine tee oma 10 minutit , mine koju . ja mul on eraüritustel sihuke avanali , mis on kuskil 10. sõna juures juba mingi piirini naljakas , et saad nagu jala ukse vahelt sisse , enne kui jooming edasi läheb , onju . ja ma mäletan , ma läksin peale , kõik oli hästi chill , aga kuna Koit Toome esines samal õhtul ja ma enne seda kardina taga elus esimest korda kohtusin Koit Toomega ja mul oli suht semi nagu , siis mu suu ilma minu käest luba küsimata läks lavale ja alustas sõnadega , et ma tean , mis te kõik mõtlete , et millal Koit habeme kasvatas . ja siis põrnitsesin publikut siukse näoga , et nahku te ei naera praegu . millest te aru ei saanud , hea nali oli . ja siis ma järsku sain aru , oi vittu , Sander , see ei ole sinu show , nad ei tea , kes sa oled suva mingi kloun 10 minutiks nagu , hakka rutuma naljadega pihta . ma hakkasin oma seda esimest nalja kuidagi välja pudistama . 5. sõna järjus eest keskelt üks tüüp karjus täiest kõrist . jalgpall on parem . ma võin ausalt öelda , see sai palju suurema naeru kui mu Koit Toome nali . ja siis ühel tüübil oli siis telefon ja . aga saad sa aru , ja ta ei osanud seda kinni ka panna , mis oli kõige haigem , sest ta mõtles , et ta . aga ühesõnaga tüüp karjus , et jalgpall on parem ja jäi nagu , mina jäin lavale seisma , kõik rahvas naerab . mul oli see tunne , et ma tahan kodus duši all nutta praegu või nagu . samal ajal peas haamerdab , et türa jalgpall võib parem olla ka ju , et selles mõttes , et ma tean , ma oskan neid nalju peaaegu rääkida , aga kui täna oleks Tallinnas meistrite liiga finaal nagu , ma ei oleks siin , onju . ja saad sa aru , ma rääkisin Tallinnas seda lugu ja siis üks tüüp pani niimoodi käed risti , ütles , ma ka ei oleks . ja siis ma rääkisin ühe loo veel ja siis ta läks ära . aga ma arvan , et üks võib-olla kõige õudsemaid üldse esinemistega seotud päevi . see on viimane selline lugu ka ausalt , võib-olla . see oli , ma käisin esinemas Coca-Cola Eesti filiaali jõulupeol . Mind taheti seal lavale kell 11 õhtul , ma ei käi üldiselt neile õhtul laval , sest ma tean , kui palju tööpäev lõpust möödas on , ma tean , kui ruttu inimesed juua oskavad . aga nad kinnitasid mulle , et kuule , meil ei lähe läbuks , vaata . me oleme kuradi Coca-Cola kompanii onju , meil on noored töötajad , Telliskivi loomelinnak , bänd , õhtujuht , Coca-Cola , siin ei ole mingit läbu . kui ma 11:30 kohale jõudsin , oli räme läbu käimas . reaalselt oksendati maja ees , mingit kaklust organiseeriti , davai türa , kus Pepsi tüübid on onju . ma läksin sisse , õhtujuht parasjagu jagas mingeid auhindu välja murumängude eest , nii glamuurne pidu on , onju . ja seal oli 200 inimest , nendest 200-st 4 kuulas , nende seas ka mina , fotograaf ja õhtujuhi elukaaslane ehk siis Magic . ja mingi hetk oli see aeg mind sisse juhatada , õhtujuht läks algusest peale , no nii , daamid ja härrad , seal ei olnud ei daame ega härrasid enam . tänase õhtu meelelahutus , mitte kedagi ei koti . ja proovis uuesti , aga seekord mitte nagu õhtujuht , vaid nagu solvunud lapse kombel , et kurat , davai , et kuulake nüüd , palun . ja siis mingi hetk foldis täiesti totaalselt , nojah , Sander õigus . üllataval too publikum ei naernud . Igal juhul läksin lavale mikrofoni , mitte kedagi ei kottinud nagu . muusikat ei pandud ka vaiksemaks , lihtsalt simman käis edasi . ja midagi seal proovisin , ma sain minuti ära olla , ma näen järsku üks tüüp hakkab lavale kõndima , mõtlesin , et mul on pohhui . me kakleme , vaata . Need inimesed maksid show eest , nad saavad fucking show . maailma ajaloos esimest korda ilmselt tuli inimene lavale , kes oli reaalselt koomiku poolt . ta võttis mult viisakalt mikrofoni ära , mitte jõuga nagu see Viljandi lits ja .
ja hakkas sellisele koha mingi lõpupostis, hakkas konkreetselt oma töötajatega nagu pahandama, et mida te nahkui praalite kõik, vaata, et ma nägin seda tüüpi kuskil esinemas, mõtlesin, et äkki teile meeldib ka, kutsusin siia nagu, et kõik tennest täisjoondi lõugat, et jääge vait, rea küll, noh. Ise seisad kõrval, et... Kohalik kuningas kaitseb mind, nagu... Kui sa oled vanema vennaga välja, loske on selle tagant välja, on. Samal ajal mõtlesin, et äkki tüüp tuli lihtsalt nagu, noh, siita investeeringut kaitsma endale samal ajal nagu pea saamärs, et perse küll, et oleks soti rohkem, et ma oleks taukari saanud. Ega nüüd kuninga kõne võitis mulle mingi 4 sekki tähelepanu, läks simman edasi. Ma tulin selle lavalt maha elus esimest ja loodetavasti viimast korda mingi 15 minti enne maja lõppu, vabandasin, mitte kedagi oleks kottinud. Läksin reaalt selle korralde juurde, ütlesin, et sorry, siin ei ole mitte midagi teha, et ma lihtsalt ei saa, minu vigat, ma üldse tulin, et ma uskusin teid, et joodikud ei ole ja et sa ei pea isegi praegu maksma hakkama nagu, et tee oma ülekandega ja ja ma olin Tallinnas, mul oli siis vaja Tartus saada öine aeg, viimane Tartu buss ja ma mõtlesin, et ma sõidan taksoga bussi jääma, ma äkki saan sinna bussi peale, saan magama keerata, võibolla natuke nutta ära unustada selle asja, aga universum otsustas, et ei, Sander, et su elust on üks seiklus puudu. Saarema. Ja jõlul ma jõudsin sinna bussi jääma. Viimane buss oli ees selle välja, mis oli 2 minutit. Ja bussil rahvas täis, selle seisis üks naiste rahvas, mingit bussijuht vaatas, et kahekesi olete, et noh, ma vaatan üle, äkki on teile ruumi. Tegi ringi peale, tuli tagasi ütlesin, et seal taga 2 kohta on, et võtke julgelt istet. Buss hakkas sõitma, me jalutasime sinna taha poole. Ja kui me sinna taha jõudsime, siis me nägime selle naisega, et tegelikult seal ei ole 2 kohta, et üks narkoman ennast natuke istme katteks pannud, aga et üks koht on, kui temaga tahad nagu istuda. Ja ma mäletan, siis me vaatasime selle naisega 11 ja vaatasime seda kohta ja vaatasime treppi ja see naine oli kiirem, sai perse treppi peal ära. Mul oli see, et ma siis istun selle tüübiga. Antoska oli ta nimi, kui ta kuvitab. Ja igal juhul mistun sinna maa, aga sellise viiene pink, seal oli 3 mingit Tartu tüüpi. Nad hakkasid jäägermeistrit jooma, nad pakkusid mulle ka. Ja ma mõtlesin, et no aga, mis siis nagu istuda väga on, vaata. Et ma olen purjus väga koledamatu kõrval istunud ja kuridi kokteile ostnud teile. Et... Noh, ma Antoskat ilusaks ei joo, ainu. Ja... Igal juhul hakkasid kokteili, tegime vaikselt, möllasime. Aga Antoska ei olnud kammu sooja kere tunda saanud, et hakkasime talgis mõõdi peaga hõõruma ja hakkas vaikselt kätt ümber ajama ja ma pidasin suht hästi vastu, sest noh, mulle meeldib ka juua, aga mingi hetk oli see, ma sain aru, et Antoska saab kohe käed lukku. Et kui ta käed lukku saab, et siis ma olen Antoska lits, siis mul ei ole mitte midagi teha. Ja ma lahkusin sealt hetkeks, läksin bussi juurde, ütlesin, et vabandust, et teil taga seal spuunitakse, et pileti infos nagu ei olnud, aga et ei ole lugu, aga et ma istun natukene siin sinu juures treppi peal, et ütlesin, et istu mehas, läheb rahvast maha, saad uue koha. Ja rääksin bussijuhiga, küsisin, et palju kütust võtab ja kus teha hinnaga nahk veste saab ja siuksed... Traditsioonilisi bussi või küsimusi ja mäus läks rahvast maha, ma läksin selle otsa tagasi, sest meil oli ikkagi jooming. Ja ma tutvustan selle reisiseltskonda, sest nüüd läheb põnevamaks natukene. Igal juhul seal taga olid siis need 3 Tartu tüüpi ja see Antoska. Järgmises pingis vahekäigu pool mõlemas istusid noormehed, nad teenivad oma elatise põhjanaabrite ehitusturul, kutsume neid koodimega Küprok. Meil jäs kunagi üks ehitusmees sauna ehitama, siis küsisime, et kuule, et sa Küproki paned, just ei töö ajal kindlasti mitte. Aga 2 Küproki, ühe kõrval magas mingi Soome naine ja nende ees mina. Ja istusin maha, tuli tagant jäägermeister, minu ehitajad vaatasid, mis arvad, meil alkoholi pole. Keerisid ka pudelid maha, meil hakkas juba ka väike simman ja selle peale ärkas see Soome naine. Sest, noh, soomlased. Ja see moll, mis sealt tõusis, ma vabandan kõigi ees, et ma ütlen tütarlapse näo kohta moll, aga nagu nägu see oli võibolla mingi 5-6 päeva tagasi olnud, et no hardcore auku joodud mingi.
ja nad tahtis ka nagu lonksu saada, aga toona käis Ebola ringi, vaata, jäta rahulena. Ja kuna see pudel läks kogu ringiga mööda, nagu haaras, aga ei tulnud ja ei tulnud, siis ta mingi hetk mõtles, et ta vist peab sellest ehitajast üle ronima, et nagu peole pääseda. Hakkas üle ronima, perset näkku, õõruma värki. Ma ei tea, võibolla mõtles, et noh, teenib kokteili välja. Selle peal läks ehita jumala närvi ja noh, meist kõik läheks tema põhjusel ja veits veider, ta ütles, et kurrat, mul on kodus naine olemas. Aga küll juhul, ta läks ronis alt välja, ehitus pingi ette poole soomlane ja aelemas ehitaja läks jumala närvi karjuste peale. Kuradi soome litsu, tapa maa siin, tu haista vittu. Soomlane paab vastu, tule haista. Möllasid seal kahekesi ja... Aga olukord läks nagu jumala pingeliseks, inimesed vaatasid üle pead, et mis kuradi värk on, vaatad. Mina, kuna mul oli too õhtuni hästi naljade rääkimine välja tulnud, siis ma mõtlesin, et ma hakkan bussirahvast lõbustama. Ja ma rääkisin kõigile lugu, et ütleme sellele soome naisele Põltsamaal, et see ongi Tartuna. Kus tema teab, no? Ja minu nagu põhjendus oli see, et ma panen siin töösel pool kaks suva põõsa juures maha, ütlen, et see on tampere, oskad vaielda. Aga igal juhul õnneks läks see kuri ehitaja Põltsamaal maha, olukord natukene leevendus. Ja me leiksime selle soome naisele ka koka pudeli põhjast väikse topsi, valasime sinna natuke keelekast, et sai ka timmida ja me saime jutu soone peale. Ja mingi hetk ma küsisin ta käest, et nagu, et vabandust tütarlaps, et nagu, mis sa teinud oled endaga, no? Et minu tead inimesed ei näe välja sellised. Ja see, mis ta mulle vastas, need sõnad, need on mul, see oli päristi poolest kaks aastat tagasi, ma ei tea kui ammu. Ja ma mõtlen peaaegu iga päev nende sõnade peale. See naine vaatas mul otsa, ütles, tead poiss, et minu kokteil on torniviin, Aleksander ja Viron sperma. Ja ainukene mõte minu peas oli, et kus sa siukse näoga said Viron spermat nagu? Ja nii me sõitsime rõõmsalt Tartu poole, olekski jõudnud intsidentideta koju ja 2-3 kiltene linnapiiri tegi comebacki Antoška. Ja ma tean, et paljud on ära unustanud, üldse oli seal. Antoška järkandega midagi kõige siiremas mõttes situs püksi. Ja mitte nagu selline, et oi, et natuke kakat tuli, vaid nagu... Jõuluõhtusöök vanaema juures ja siis hommikul kaks musta kohvi on. Ma läksin bussist maha linnapiiris, ma ei ela üldse linnapiiri lähedal. Enamus inimesi läks... Ei teadnudki, et Tähtveres nii palju rahvast elab. Soja on teil siin reisk. Ära keera publikule selga. Näitekool, esimene tund. Muidu inimesed hakkavad saalist ära minema. Aga jah, nii see naine kui ka Antoška, mõlemad läksid mulle päris sügavale hinge tegelikult, aga mulle kohati lähevad ka sellised hästi veedrid asjad korda. Nagu. Näiteks mulle meeldib täiega vaadata, ma ei vaata palju telekat, aga mulle meeldib kõik mulle telesarjad, mingid komöödiad, mis iganes värgid. Aga samas selle kõige baasil mind teeb meeletult kurvaks see, et Eestis tehtav televisioon on päris õhudne minu arust. Või nagu... Ma vaatasin, et Evelin Ilvese saadeteks päev. Mendi Anna käis külas, kes on mingi päris inimene nagu välja tuli. Ta rääkis sellest, et ta tegi endale mao vähendamisoperatsiooni ja siis ta sõi need klambrid katki. Eesti maad kottis. Või ma ei tea, kättemaksu kontor nagu. Chef, lähme toome nüüd selle pasuuka ära ja siis hakkame killerit püüdma. Ei hakka Kadri Adams, kindlasti ei hakka. Nagu. Aga Eestis on üks telesaade, mis on nagu rääkimalt sellest, et on parem kõigest sellest prahist, mis siin tehakse. Ta võib olla üleüldse üks maailma mingi top 5 telesaade. Kas te teate, mis saatest ma räägin? See oli kas väga irooniline või sa oled väga vales kohas.
Ja samas ükskord üks tüüp ütles mulle suur komöödia õhtu nagu nii, et... Oh jah, ta küsis lõpus pileti raha ka tagasi, aga... See on hea vastus, aga tegelikult mitte päris õige. Õige vastus on Nightchat kanal 11. Ega see naena praegu ma kohe seletan. Nightchat on midagi täiesti maagilist, tükiki teleajalugu igal õhtul, otse-eetris. See on... ma olen paljudega rääkinud sellest ja inimesed on mulle... Jah, ma olen paljudega Nightchatist rääkinud ja nad on öelnud mulle, et... Ma vaatasin, aga see läks mingi hetke nagu natukene liiga kommertsilikuks kätte ära. Et ja tõepoolest läks seal mingi hetke, oli mingi kaheksa eri, mingi sõnumimängu ja piltmõistatus ja sudoku ja... Aga nad on aru saanud nüüdseks, et ei, et oluline on see tutvumise riba ja saatejuht. Ja need ongi ainsad asjad, mis on alles. Reaalselt sellel naisel on seal saates rohkem vabadust, kui Kristjan Jõekaldal mingi reisi saates nagu... Ta teeb mida iganes. Ma eeldan, et see saadet tehakse nii, et tal antakse pool kaks stuudio võtmed, et ära siis maha põleta ja... Omseni. Ja... See on nii geniaalne. Näiteks, ta lihtsalt ta laseb muusikat vahepeal. Ta lihtsalt paneb YouTube'ist mingid lugusid. Ja ta paneb mingi loo peale, vaata, kuna ta endale meeldib, siis ta hakkab algusest tähega nagu jämmime. Ta vaid rea. Aga siis teile mingi, et tuleb meelda, et perset, ma olen nüüd tõsine teleajakirjanik, vaata. Siis ta vaatab tõsiselt kaamerasse järsku. Aga kuna lugu käib edasi, siis tal mingi aja pärast on see türa, hea lugu. Reaalselt, kui sa peaksid kellegele seletama, mis asi on skisofreenia, siis lihtsalt kanal 11.5.2 selge. Ja ta räägib täiesti suvalist kelbast, aga ta teeb seda veits nagu sõnumi mängu formaadis. Näiteks tuleb sinna, ta alustab mingi täiesti suvalis jutuga, et käisin üle-eelm nädala vahetse Amigos ja... päris pull oli, tegime sõbrannadega trinke värki, tulid mingid Soome mehed, sai kuradi kokteile värki, mõtlesin, et pärast saame keppi ka ja siis... Nad jõid ennast nagu jumala täis ja ei juhtunudki midagi ja... Ja sa kuulad seda ja mõtled, et miks sa räägid seda või nagu, kuhu sa sellega jõuda tahad. Ja sa oled juba kanalit vahetamas. Ja sellel hetkel, kui sa oled loobumas, ta järsku vaatab kaamerasse ja küsib, aga mis on sinu lemmikklubi? Ja sellest sa just sõnumi mäng Eestima hakkab osa võtma. Ma käin ka Amigos! Ja. Aga nad on kohati täiesti suvaliselt. Näiteks üks päev küsis, et mis mobiiltelefonid teil on? Ja siis üks inimene vastas talle. 20 sõnumit. Kirjutas, et jah, et ma... Mul on see vana iPhone ja ma olen praegu Tele2 klient, et ma tahaks uut osta, aga... Ma mõtlesin, et ma... Noh, et ma võtsin Elisast pakkumise, aga ma nagu kohe ära ei võta, sest... Triin töö juurest rääkis, et... et kui ma nüüd Elisast pakkumise võtsin, siis võibolla Tele2 teeb mulle lausa sootsama. Ja kas see ei ole teie arvates 21. sajandi tehnik ime, et ma saan oma kodusse vestlust kaasa elada ja... Surma soovida neile kõigile. Välja arvatud Triin töö juures, tema tundub chill. Ja... Aga jah, kohati algus esimest poolteist tundi on need sõnumid suvalised ja siis läheb tutvumiseks, siis läheb saada reaalselt käima. On geniaalne. Jagunevad üldiselt kaheks. Esimene pool on Eesti klassikaline tango pedofiilia piirimail, ehk siis väga vanad mehed otsimas, väga noori naisi. See on suva põnevam on see teine pool. Umbes 70% sõnumitest seal on mees otsib meest. Mis oli ka minu jaoks natukene šokeeriv, sest ma sain aru, et Eestis on pigem nagu raske ja vaata, pead nagu kapis sahmerdama sõpradega, aga tutvumine on küll päris avalik. Ei teki küsimust, kus üks tuntud poliitik võiks noormeed sauna leida. Ja seal on nii lahedid sõnumid, näiteks üks, mis mul läks tõesti hinge, oli üks noormees kirjutas, et noormees, 18-aastane noormees Kohtla-Nõmmel, otsib Kohtla-Nõmmel 18-20-aastast poissõpra. Ma tahtsin talle täiega kirjutada, et kallis poiss, et kui Kohtla-Nõmmel oleks veel mõni gei mees, te oleks tuttavad juba. No. Et su valikud on kas koli suurde linna või hakka naisi vaatama, aga nagu... Ja seal on peaaegu iga õhtu eri numbritelt, on alati sõnumid natuke erinevad, aga sisu on põhimõtteliselt. Mees otsib meest seksuaalsuhte eesmärgil, vanus 18-65. Ma olin pigem see oo kui haha, aga noh, mõlemad käivad. Ja ma reaalist mõtlesin, kas ongi asi nagu nii hulluks läinud, et lihtsalt iga peenisiga klemm sobib, vahet ei ole. Kuni mulle keegi seletas ära, et ei, et see on tavaline heteromees. Kui teda kirjeldaks, siis...
Talle meeldivad saksa autod, vett hülgavast materjalist, spordirõivad, progressiivne tantsumuusika. Ja ta otsib lihtsalt gei meest, keda peksta. Ja siis ei ole vaata vanus oluline, sest nad on neljakesi, nad saavad jagu niiku nii. Ja mulle räägid seda nagu naljan, aga ma hakkasin mõtlema, et see võib tõsi olla. Et kumb on tõenäoline, kas nii depressiivne gei mees või siis see tüüp, kes tahab pedekaid peksta lihtsalt. Ja kuna ma olen Delfi kommentaariumis käinud, siis minu punktid läksid selle teise tüübi peale. Ja ma reaalselt hakkasin teile sõnumitele vastama, sest ma tahtsin näha seda inimest. Ma reaalselt, ma mõtlesin, et enne kui ta mind pruuni augu rüütliks sõimates vaes omaks peksab, ma saan nagu küsida, et missugu juhtunud on lapsene, vaata. Ma käisin kokku ära umbes mingi 10 kohtingul väga, väga depressiivsete geimeestega. Loobusin üsna lihtsal põhjusel. Kaua sa teed nagu viisakusest anaali? No, et lubatud ju sai. Oh, me hakkame selle asjaga, ma põnin vee nii kaugele, kui ära väsin. Me hakkame selle asjaga vaikselt poole peale jõudma. Ma puhkan korra jalga, mul on siin tool ka. Ära katki mine, jes. Õhtu naljade osa kahjuks võrneks hakkab vaikselt lõppema. Ja algab õhtu arvamuste osa. Aga selles mõttes ärge väga muretsega, et uksed on lukust, kuulate selle poole ära. Aga enne paar asja, mis mul lihtsalt südamel on. Ma lugesin üks päev Õhtulehe esikaanelt, et ennustaja Igor Mang sattus õnnetusse. Ta sai tänaval autolt löögi ja Igori enda kommentaar olukorral oli, et jah, et tähtede seis oli väga halb ja nägin õnnetust ette. Ja lugesin ja mõtlesin, et Igor nagu, et nahku sa eest ei astunud, on ju. Kuni üks sõber mul ära selle, et Igor oli 2 kuud tagasi lubanud, et mingi juba õnnetus juhtub, aga kuna midagi ei olnud kuskil valesti läinud, seda pidi lihtsalt liiklusse astuma, sest ennustajad. Või miks on selged nägi, et te tuleb proovis rohkem kui üks osaline? Nad peaks kõik teadma, kes võidab, nahku nad kaotama lähevad. Istusin üks päev Tallinnas ühes välikohvikus ja möödasid üks velotakso, üks Soome mees pead selle velotakso kinni ja küsisid palju sadamasse. See velotakso juht ütles talle, et teeme 10 €. Ja Soome mees ütles okei ja selle peal ütles üle õla oma naisele, et jutta, et menen nüüd ja selle peal tõusis jutta püsti ja Jutta oli päris suur tüdruk. Nagu reaalselt inimesed võitsid oma veiniklaasist kinni, kui Jutta ennast sinna pole kantima hakkas. Ja just nimelt kantima, mitte kõndima. Ta tead, võtta kui sa külm kappi lased ühelt küljelt teisele. Ta teate kõik need inimesi, kes on nii suured, et ta laseb põlved lukku ja gravitatsioonid on üle jäänud. Ja küll Jutta hakkas ennast sinna pole kantima, siis see velotakse juht vaatas, et Soome mees, siis kuule mine persi, teeme 30 €. Ja siis selle peale see Soome mees ütles jumala tuima, nii kui näoga, et nojah, aus. Aga ei, nagu nad ütleb, et Soome naised on nii paksud, et isegi Tinderis ei jõua vasakule lükata, aga mis veel põnevad? Mul on kassil jooksu aeg ja see on suht naljakas minu jaoks vähemalt. Tal vist mitte, aga ta on siuke noor emane kass, siuke hästi nagu kassi preili vaatski, miau. Läheb pai tegema, jookseb eemale, sa must inimene vaata. Ja siis nüüd ta on lihtsalt keset tuba. Nagu pifid maasikas 3:30 ja reaalselt vaatab siin nagu, ta saab lõõnast aru, et ma olen ka meeste rahvas, on ju. Ja tuleb õõrub vastu jalgu vaatab, mida siukse pilgub, et miks sa ei niku mind praegu? No? Ja kuidas siis seletad talle, et kiisub kõne, et ühiskond ei luba. Aga jah, et siis arvamuste juurde, nagu ma lubasin. See teema, millest me tahaks täna rääkida,
on narkootikumid või mõnuaineid või nimetame, kuidas me neid tahame. Alustame sellest terminist endast. Ma ei ole sellest kunagi aru saanud nagu narkootikumid. Kas see ei ole natukene lai mõiste? On alkohol ja nikotiin ja asjad, mis on lubatud. Ja siis on kõik üle endal narkootikumid. Et tabati narkojoobes juht, on alles kriminaal. Keegi ei küsi, mis ainet ta tegi. Selles mõttes, et ütleme, et ta tegi natuke kivi. No, kuidas sõidab? Nagu juudel oli vaja McDonaldsis käia, milles küsimus vaata? Ma luban sulle, et ta sõidab paremas reas 45-ga ja näitab alati suunda, sest ta tahab rämedalt neid burgereid. No. Samas inimene oli hapet teinud ja autoroolis, muidugi ta ei peaks seal olema. No. Nagu autoroolis. Pane, viska oma auto kuuti, lase lõpuni trippida, pane vilkureid, värkid üle. Ta võid teenusena müüa seda. Amfetamiin mõeldi välja hävituspilootide jaoks. Sa ütled, et ma ei saa Tallinn-Tartu maanteega hakkama vä? Või ma ei tea, samal ajal kohvi on lubatud, sellega on kõik chill vaata. Teeme väikse kohvi. Ma olen täiesti kindel, et siin ruumis on inimesi. Mõni tütarlaps, kes on kunagi välja öelnud üksi lause, istend mu päev lausa, ta isegi ei jalga enne tassikest kohvi. Ja see on okei. Okay. See on täiesti okei. Okay. Ja siin on nurgapealne kohvipood, barista maitse garantiiga, cappuccino, võta muffin, mine munni. Aga... Kas sa kujutad ette, et ma lähen tööle, ütlen peakokale, kuule, türa mu päev isegi ei hakka, kui ma pongi ei tee. No. Mul ei ole vaja homme tagasi minna. No. Ja see on nii idiootne mingi... Räägi mullut mingist narkoprobleemist, millega me nüüd mingi piirini tegeleme, mingid plakatid asjad. Samal ajal meil on nii ränk alkoholiprobleem minu arust Eestis. Või meie suhtumine alkoholi, minu arust meil kõigil, ma ei ole kohanud Eesti inimest, kellel ei oleks alkohooliku mentaliteeti. Nagu, kas keegi siin ruumis julgeb kõva häälega öelda, et tal ei ole, et tal on alkoholiga täiesti terve ja normaalne suhe või? Ja ma tean, et siin on praegu mõned, et ma ei toha lihtsalt öelda, nagu, ma ei ole joodik nagu teie. Ma räägin teile ühe loo, millega ma omast arust tõestan ära selle, et mis vähemalt mulle tõestas, et minuga on midagi väga valesti. See on lugu sellest, kuidas me käisime sõpradega Rakvere kandis neljakesi tegemas mingit tegevust, mida saaks kõige paremini kirjeldada sõnadega, me käisime endal mõistust peast ära joomas. Meeldan, et te olete kõik seda teinud, kindlasti olete, et te saate eesti keelest aru. Ma tean, et tüdrukud ütlevad selle kohta, et me lähme Mariaga pilte tegema, aga nagu... No see on see nädala vahe, et sul on autoteis kanget alkoholi ja alias on ainuke asi, mida ei teeta lahti, on ju. Me jõime Rakveres 2,5 päeva neljakesi statistika, neljast mehest kahel peapõrutus. Ühel lisaks peapõrutusele mingi tõsisem kaelatrauma, 8 intsidenti kategoorias, tuppa oksendamine. Näiteks viimasel hommikul tekis õhku paks küsimus, et kurrat, kes see Martini peale oksendas? No? Ja kuna keegi ei teadnud, siis Martin sai kangema kokteili ja päev läks edasi. Nagu, see, mäletan, see noormees, kelle juures me olime, nagu peremees nii öelda. Mingi hetk oli selline episood, ta võitis pitsi viina, ta viskas selle inge alla, ta lõi jala läbi see tooli, mille peal ta oli just istunud. Vaatas mulle otsa ja ütles, kuule, lõhume kõik mööbli ära. Ja sellele järgnes 5-minutine maadlusmatch inimene versus kaasipliit, mille kaasipliit ülekaalukalt võitis ja kogu selle ahastuse keskel tekis minu pähe küsimus, kuidas see meie kõige jaoks nii normaalne on. Nagu. Et kuidas ma saan rääkida siukest lugu nagu mingit naljalugu. Ma olen seda nüüd rääkinud igal pool üle Eesti enamasti, mitte keegi ei ole tulnud ütlema, et Sander täitsa vittus. Enamasti ütleb keegi tagant reast nagu, amatöörid. Nagu. Nagu. Kas te saate aru, üks mu parimaid sõpru kukkusid tal pea vastu ahju lõhki ja ei maha vedelema? Kõigil võis tunduda, et ma läksin tal appi. Ei, juhuslikult sai sama hetkel viin otsa, ma läksin uue järgi. Ja kuna tema jäi vedelema, siis ma tegin nüüd 3 kokteili, siis surnutele ei valata. No. Ja ma väidangi sellepärast, et meil on kõigil alkohooliku mentaliteet, et ma saan rääkida siukest asja nagu mingisugust nalja ja sellest ei ole mitte midagi. Jumala pull. 82% Eesti inimesi vastavad küsimusele, kui palju viina teie kokteili, siis see mulle tuimata, aga ma ei tea, palju sul on. Ja kust mina sain aru, et meil on asjad jumala valesti, ongi see, kui ma tulin sealt koju, ma sain kaineks mingi 3 nädalat hiljem ja ma rääksin ühele sõbrale seda lugu ja ma rääksin seda nagu selles mõttes, et ma tahtsin jõuda nagu järeldusin, et ma vist ei joo enam kunagi.
ja kuskil poole loo pealt hakkas lihtsalt katkestas ja ütles, et kuule, et see ei ole mitte sittagi ju. Mul vanaisi lasi omal ajal endal kuredi puskari aparaadiga silmad peast välja. Ja siis ma küsin, et no siis lõpetas ikka joomis, ei, siis valas vanaema. Ja kui meil on nagu selline alkoholiprobleem, siis on mõrst nii naljakas, et me nüüd tegeleme mingi narkoprobleemiga ja see alkoasi jäi sinna paika nagu. Et noh, eestlasel on kombeks üks mure korraga. Või... Ma jõudsin sellele mõttele siis, see oli selle aasta alguses, ma ei tea, kas see reaalsuseks sai, aga kui Eesti politsei kuulutas mingis pressi teatas, et neil on nüüd uus kampaania, et nad hakkavad nüüd pühapäeva suitsetajaid sõnumitega tervitama. Olete kuulnud sellest, on ju? Keegi sõnumiga saanud on või? Ei taha öelda või? Ei ole. Ja kahju, kui ma täiega lootsin, et hakkavad neid saatma. Ma mäletan, kui ma lugesin seda uudist, mul innus oli nagu siiras rõõm. Ma mõtlesin, et kuradi kõva, et Eestist on vist kuritegevus otsa saanud, kui teil on aega sihukest asjadega tegeleda. Nagu, et... Aga see paelus mind nagu täiega, et kust see sõnumi mõte või miks või nagu mida. Nad ise ütlesid selle peale, et jah, et me kedagi vangi ei pane ega midagi, vaid me lihtsalt tahame inimesi teavitada. Et kui sa ostad narkootikume, siis sa toetad organiseeritud kuritegevust ja et pärast on väga irooniline, kui inimesed pöörduvad politsei poole, kui neil on abi vaja selle organiseeritud kuritegevuse vastu. Noh, me oleme ju kõik seda teinud, elistanud politseisse, sest ma ei saanud tööle minna, sest kängi sõdade pärast on liiklus kinni. Ainu. Ja ma ootsin täiega oma sõnumit lihtsalt selle pärast, et neile vastu kirjutada neid teavitada, et väga armas, tore info, aga et kas te olete kursis, et kui teie ei oleks ära keelanud, mul ei oleks organiseeritud kuritegevust, mida toetada. Et nagu, kas ei ole aru saanud, et inimesed vist ikka teevad aineid, nagu, et kui sina ei müü, siis müüb tema ja vastupidi, et saada oma vahel oma sõnumeid, noh või. Leppige kokku, kes mu raha endale saab, tema saab ja jätke rahule nagu. Reaalselt mul on tunne nagu väike laps, kes on jäänud lahutuse keskel, selline 4-aastane, kelle isa tuleb, ütleb, et kuule ole hea, ütle emale, et on jõle munn. Ja ütle ise, sina tegita selliseks, mis see minu asi on. Või... Aga samas ma hakkasin mõtlema nagu, et mida see sõnum nagu saavutama peaks? Nagu, kas mingi hoiatus sõnum nagu ei ole veits nagu su tüdruksõber ütlemas, et ära tee. Ja siis sa teed ikka või... Ma ei tea, pohmaka kammaste pesemine, et rämedalt möllad minna, aga üldse paremaks ei lähe. Ja kõige rohkem mind paelus küsimus, et kuidas nad jõudsid selle mõtte, nii nagu, et see on hea mõte, saadame sõnumeid ja üks probleem jälle vähem. Või nagu... Ma kujutan ette, et oli üks... Mingi prefektuur, mingi narkotalli, et istuvad kaks inspektorit, noorem ja vanem. Noorem on täiega energiat täiesti, et vai! See on nohust, mitte ainetest. Ja... Tavai, kuridi, mul on nendes sõnumid olemas, kuridi numbrid, kuridi... Läheme narkomaane püüdma, jälitame GPS-e, jälitame koju, otsime tiilereid, värki, kuridi hull värk, no. Vanem vend on teisel peal laud, vui, pääd, no. Ma ei jõua, no. Oota, mis sa ütlesid, et sul on numbrid olemas, või? Kui saada sõnumid siis, no? Ja mul on kahju, et selline ei jõutud lihtsalt selle pärast, mis koomikat sa oleks tekitanud. Kui ütlete see olukord, sa oled sõpradega kodus, te olete päris aukus, sa oled mingi pool päeva pongi teinud. Sa oled nagu nii aukus, vaata, et sa kutsusid suures murdvarast hirmus politsei ja siis läksid ruttu kodust ära, et türekatud mendid, vaata, või? Vaat see olukord, kui sa istud nagu rahulikult tiivani peal ja järsku küsid, kuule, kas keegi oli veel, või? Oled tiivenud, otsid paaniliselt turvavööd taga. Ja mõtle, kui sa sellel hetkel istud, sätid järgmist pongi nagu kuidagi teadvuse piirimail, järsku su telefonde päält, sa vaatad sõnumi Eesti politseilt ja seal on kirjas, et kuule ära tee neid aineid. Ma reaalselt arvan, et keskmine stoner käib mingi poolteist kuni kaks päeva mööda koduringi, enne kui ta lõpuks julgeb sõpradegast küsida, et ürra küll kumb ment on. Aga see mõte vaata, et meil ei ole vana probleem lahendatud, me tegeleme uuega, see minu arust nii läbiv teema see, et eestlasel on kombeks üks mure korraga. Samamoodi nüüd on see, et uib lähed pagulane, vaata, et sina ei tule enam. Me ei ole eelmistega hakkama saanud veel. Nagu reaalselt. Ma Tartu poisina arvasin, et meil ei ole probleemi ühe teatava grupeeringuga. Ma olen nüüd 3 aastat Tallinnas elanud, ma kohtsin selle kõrgemalt arenenud liigiga venelane 2.0 Lasnamäelt.
kui sa naerad, on okei, kui sa plaksutad, on viha õhutamine. Nagu, mine persne Brežnevi tütar lihtsalt või... See on nii lihtne, et linna pildis sa teed nii kergelt vahet, kes on eestlane, kes on venelane. Näiteks minul Tartu... Mul on alati selline harjumus olnud, et kui kuskil tänaval avalikus kohas keegi karjub, siis ma nagu vaatan, mis toimub. Noh, ma tahan kaklust näha. Ja nüüd pärast 3 aastat Tallinnas on saanud sellest uus harjumus. Ma igapäevaselt vahin vene inimesi, kes lihtsalt vestlevad oma vahel. Hashtag... Miks karjud? Ma olin reaalselt köögis, miks naine lihtsalt hommikul tuleb töö juurde. Strastuit! Kuhn ja Malenka ja vaatad. Või ma ei tea, see hetk... sa oled bussipeatuses, pane suitsu põlema, buss tuleb nurga tagant. Sa saad kohe aru, kes on eestlane. Selle nii haigeks kimumiseks läheb lihtsalt. Kui siit midagi raisku läheb. Kakub minna, buss on ees, tal on pilet valideeritud, perse sees ikka veel viimased. Vähe filtrit ka, litib see ka. Aga samal ajal sa näed kohe ära, kes on vene rahvasest. See buss tuleb, tal on pohvi. Tal on nii suva sellest ühest suitsust, nii kui nii küsis kellegi teise käest. Ja võibolla bussi saabudest ta nagu ühes üks sümboolselt suurema maffi teeb. Ja siis teeb bussis edasi, mis on. Aga kui sellest kõigest jääb mulje, et ma ei ole võibolla eluga Eestis rahul, said õigesti aru. Aga samal ajal ma tahaks kõigile südamele panna, et kuigi ma arvan, et meil ühiskonnana võibolla kõige paremini ei lähe või võiks mõni asja teistmoodi teha, siis mulle meeletult meeldivad Eesti inimesed. Minu arust me oleme nii fucking lahed, et teist sellest mauni sa ei leia mitte kuskilt maailmastest. Sa lihtsalt ei leia nagu. See kui kinni, reaalselt sa pead 3 päeva saunas jooma, et üldse midagi teada saada inimese kohta. Ja sa ärkad pühab hommik üles nii paan olla, vaata. See tüüp tuleb, kuule, et sa küsisid reedel, et Madis olen. Ja. Ja see on mõelest nii lahe, et me oleme nagu nii sellised kinnised, veidrad maunikud. Aga ma olen proovinud kokku võtta nagu lühidalt, et kui ma peaksin kellegi edasi andma, mis asi on eestlane lühidalt, kuidas ma teeksin seda. Ja mul on 2 pakkumist, millega ma peaaegu saan pihta. Neist esimene on selline, no mulle võib üks olukorra kirjeldus, et esimene, kuidas vastab Eesti inimesele küsimusele, kuidas läheb? Ma olen mõelnud, et peaks enese tapu tegema, aga et kui teen, siis kindlasti kuu alguses, sest ega kuu lõpus ei ole nööri raha. No. Peaaegu. Teine mõte, see kirjeldab minu arust eriti hästi tänapäevast noortekultuuri. Sa ärkad hommikul tugevas pohmellis, tuuma pohmellis. Sa ajad ennast kuidagi püsti, jooksad kiiresti vetsusest, peab. Siis tuud maha, vett tuleb. See lõhn on nii räme, sa paned ketti selle peale, aga kuna sul ei ole kuskile mujale panna, sa pead kuidagi jalga vahelt sihtima. Ja sa püüad, täiega püüad, aga vaatamata su parimatele pingutustele saavad eelmisest õhtust jalas olnud parimad klubid, eks saad ikkagi ketiseks. No. Ja sa veits tilgud veel ja siis mingid tunned, et vist on aeg pühkida, et selle paperi sa kumardad ette poole, aga kuna raskus käse läks paigas, siis sa vajud poti pealt maha. Sa vedeled poti ees loote asendis, värised, püksid rebadel, oksendad natukene veel. Paper, mis oli mõeldud perse jaoks, läheb nüüd suule. Ja oma viimased jõuvarusid kokku võttes, sa võtad taskust oma nutiseadme, tõmbad Googlist ilusa pildi pannkookidest ja paned selle Instagrami algirjaga hashtag parim hommik. Aga võibolla kõige veidram asja Eesti inimeste juures minu arust on see, et me ei oska näha suurt pilti. Me lihtsalt ei oska ja minu arust enamus meie probleeme tulevad sellest, et me lihtsalt vahime enda ette maha nagu, et oleks siin kõik chill, peasi, et Tartu silmu hoiaks, nahuis, et Tallinn.
välja arvatud oktoobris, ma lähen üks nädalavahetus Tallinnasse, siis nahhuise Tartu. Aga kui me näeks kas või natukene suurt pilti oleks, meie kõige elu nii palju lihtsam. Väga lihtne, minu näide. Siis kui ma Tallinnasse kolisin, ma läksin töökaaslastega peole, esimene pidu töökaaslastega ja mingi korteri pidu. Ma läksin sinna, ma võtsin tossud jalast ära ja ma avasin, et mul on sokis auk. Mul oli nagu rämedalt piinlik. Mõtlesin, et perse küll nüüd saavad kõik teada, et Tartust olen, on ju, ja... Ja... Ma tegin seda klassikalist, vaata, et sa paned selle auguga koha varvaste vahele nagu ja siis käid mööda seinu ja valetad, et sulle üldse ei meeldi ringmängud ja... Ja ma tundsin ennast nagu viimane prügi kõige madalam pask seal peol lihtsalt, nagu nii halvasti. Ja siis mingi tunnik kaks hiljem, miks tüdruk jõi natuke palju jooksendas igale poole ja siis ma vaatasin teda ja mõtlesin, et nagu suures pildis mul pole väga vigagi. Aga ma arvan, et need on võibolla, sellega hakkab see õhtu lõppeme ka, aga ma pean teile rääkima ühe loo veel. Siis on see ka purgis, on emale näidata. Arimait enne rääkis oma esimesest korrast ja tuleb siis siit ka lugu Sanderi esimene kord. Lõpetame siukse intiimse noodiga. Ma tean, et ma olen praegu suht... Noh, ma ei ole mitte ilus mees, aga no võrdlemisi nägus noormees, noh. Kui need nagu kõrvale jätta, siis suht okei. Aga ma olin hästi veider laps, ma olin siuke paks poti soeng blondis alguga, sest Koit Toome ja ma käisin... Ma olen Tartu linnas mingi 8 korda põhikoolid ja mingid matemaatika olümpiaadi võitnud ja ma käisin... Ema oli üks parimaid sõpru, nüüd tead see, kus klemme küll on ju. Ja ma mäletan, üks mu sõber kutsus mind mu elu esimesele nagu täiskasvanute peole. Mingi sõbran, mingi tüdruku juures oli majapidu, ta tahtis selle tüdrukuga magada, ütles, et sa tuled kaasa. Ma ei teadnud täpselt, mis mu roll on, aga ma olin põnevil. Ja ma mäletan, ma läksin sinna kohale ja... See oli mu elu esimene täiskasvanute pidu nagu sünnipäev. Sinna maani minu jaoks olid sünnipäeva peod nagu, et no, ema on seal ja punane mõrss ja makrasalat ja enne uudisid on kõik läinud, on ju. Ja järsku siuke pidu joodi ja suitsetati ja pandi ma pudelid keerutamata tatti ja see oli kõik täiesti uskumatu minu jaoks nagu. Ja ma mäletan, see pidu lõppes ära, me jäime nagu neljakesi. See tüdrukele juures pidu oli tema mingi sõbranna, minu sõber ja mina. Perenaine mu sõber kadusid ära, me jäime selle teise tüdruku kahekesi, me ei olnud varem kohtunud. Aga keegi oli talle vist noorena valetanud, et litsa olemine teeb sind populaarseks. Igal juhul tüdruk küsime, kas üsna konkreetselt, et kuule, teeme siis ka keppi või? Millele nagu minu esialgne reaktsioon oli see, et ma hängin emaga muidu, aga... Et... Juu, siis teeme keppi. Aga ma sain aru, et ta peab mind kelleksi teiseks, kuna ma seal peol olin. Ma sain aru, et mul olid vaja natuke valetada. Ja ütlesin, et muidugi teeme keppi. Nagu. Mis sa muud pärast pidu teed, on ju? Nagu ma teaks. Ja. Me läksime kuskil magamistuppa. Me natuke niimoodi muselesime, amelesime. Meil oli hästi tore. Ja romantike nagu see ei oli mingi, et ta küsis mu käest, et kuule, et kas sul kantossi on? Ja mul oli räme kiusatus vastata, et... Ma mängin veel legodega kodus, et mis sa arvad, vaata. Ja ma ütlesin talle, et jah, jope taskus, pohu, et suvi oli. Jooksin sealt välja, leidsin oma sõbra, sain ühe banaanimaitsilise vahend, jooksin sinna tagasi. Ja ma mäletan, mul oli uksedaga endaga see hetk, et tava ei saanud enne. Põllus ära seda ära nussina. Mina. Ja ma läksin sinna sisse, me natuke muselesime veel. Ja see oli see hetk, et noh, nüüd on aeg pihta hakata. Ma vaatasin seda preservatiivi ja sain aru, et ma ei ole inimesõpetuse tunnis üldse tähele pannud. Mul ei ole fucking õrnaimugi, mida sellega tegema peaks. Nagu. Ja nagu jumala õnnistus, see sõruk vaatas, ta võibolla nägi mu kohmetust ja ütles, et ära muretse, ma võin ise panna. Ja siis ma sain aru, et nüüd on kiles, või noh, kohen kiles ja siis on kiles. Ja mäletan selline ilus hetk, ma olin põlvili voodi peal. See sõruk pani mulle käe külge. Ja tema suunas väljus üks 18 kilometrit tunnis lendav projektiil ja nii ma saingi meheks. Ma läksin, võibolla natuke üle piiri läksin sellega, et ma küsisin talt pärast, kas sul oli ka hea. Aga need olid minu lood, üli lahed tulid tähtele.
shit! Oh shit! Suur aitäh, et te tulite. Jälgige Comedy Estoniat Facebookis. Sander Õigus Facebookis. Meil oli enne Ardo Asperg, Miikal Meema. Ma olen Harri-Matti Mustonen. Suur aitäh, et te tulite. Teeme veel ühe motherfucker of applausi. Sander Õigus!